täna räägime vanadest telefonidest. Ja selleks puhuks on mul siia täna palutud müügikonsultandid Maria. Tere! Tervist! Ja digitaalga vaataja Ragnar. Tere! Ma näen siin hulga telefone, mis ei ole enam esimeses nooruses. Osad nendest on sinu omad. Jah, täpselt nii. Sa kogud telefone? Jah, on nii juhtunud. Räägi, millest see alguse sai ja mis oli sinu esimene telefon? Minu esimest telefoni siin ei ole kahjuks. Esimene telefoni Alcatel, mille võtsime 99. aastal. Peale kooli lõppu ja maksin 400 krooni selle eest. Ma mäletan, veel jooksin 5 km kauguse kõnekaardi järgi, et esimene kõnekaard sisse panna. Aga noh, helistajat eriti ei raatsinud sellega. Kellel siis esimene kõne tuli? Seda ma kahjuks ei mäleta. Aga jah, see oli rohkem niimoodi inflevatsioon, et meilist on mobiiltelefoniga, ma pean lõpetama, maksab ja telefon kinni. Siin on neid paaras posu. Kas on mõni telefon, mis ei ole enam siia jõudnud ja on midagi fataalselt juhtunud? Noh, tähendab selle telefoni otsus niimoodi, et üks neiu uputas selle telefoni ära, et ala pilt ei saanudki näidata. Aga näed, välja on ta õngitsetud. Välja on õngitsetud, jah. Kui nüüd vaataja peaks ära tundma midagi sarnast olukorda enda kodus, siis mida meie saaksime pakkuda selle olukorra leevendamiseks? Vaata, meie hea meelega võtame need endale esinduses vastu ja teeme ka selle pealt soodustust. Ehk siis saab uue telefoni vähe soodsamalt osta. Mille jaoks neid visata metsa? Ei ole vähe. Selleks meil on teenus vana uueks. Vana uueks, räägi sellest täpsemalt. Täpsemalt. Sina tood vana telefoni ja selle asemel sa saad soodustust uue telefoni pealt. Ja kui nüüd sa vaatad seda portsu siin, siis mis umbes arvad, mis see siin nagu väärtuseks võiks olla? See oleneb jälle, missugune telefoni sina valid välja. Kas lisasoodustus on sinna lubatud või mitte. Päris korralik soodustus peaks tulema. Kes saab tuua telefoni? Iga üks. Iga üks. Ja soodustus kehtib ainult telefonidele või? Tahvelarvutidele ka. Tahvelarvut. Väga mõistlik. Nii ma arvan, et Greenpeace oleks rahul, et nii mõnigi auke maa sisse puurimata. Kas on mingid tingimusi või kuhu tuua või kuidas see edasi käib? Kui nüüd inimene leiab endal olevat sellise hunniku telefone? Ükskõik, mis esindusse võib tuua. Meie võtame vastu, kontrollime, kas ta töökorras või mitte. Sellest oleneb hind. Jah, vaata, meil ei ole ka vahet, kas on tegemist siis telefoniga, mida on meil siin laua peal ikka kõvasti. Või siis tahvelarvuti. Ehk siis tahvelarvutid võtame täpselt samamoodi vastu. Hea meelega. Aga siis kõik kappe tuulutama ja telefone tuuma.